Kõik teavad, et aastas on 12 kuud. Jaanuar, veebruar, märts, aprill, mai, juuni, juuli, august, september, oktoober, november, detsember. Ja nõnda järgnevad kuud aastast aastasse üksteisele ega kohtu kunagi. Kuid inimesed jutustavad, et mägisel Pöömimaal olevat olnud tütarlaps, kes nägi kõiki 12 kuud korraga. Kuidas see juhtus? Vaat nõnda. Ühes väikeses külas elas kuri ja ihne naine tütre ja võõrastütrega. Tütar ta armastas, võõrastütar aga ei osanud talle millegagi meele järgi olla. Mida võõrastütar ka ei teinud, ikka polnud hea. Tütar vedeles päevad läbi sulekotil ja sõi präänikuid. Võõrastütrel polnud hommikus tööni, aega aga korrakski jalgu puhata. Küll tassi vett, too metsast hagu, loputa jões pesu, kasta aias peenraid. Kord oli talv ja parajasti jaanuari kuu. Lund oli tuisanud nii palju, et ukse eest tuli seda labidaga ära kühveldada. Ning metsas, mäel, seisid puud vööni hangedes ega saanud kuidagi kõikudagi, kui tuli tuule iil. Inimesed istusid kodus ja kütsid ahje. Kord õhtu eel avas kuri võõrasema ukse, vaatas, kuidas lumi tuiskab, tuli siis sooja ahju juurde tagasi ja ütles võõrastütrele. Läheksid õige metsa ja korjaksid seal lumililli. Homme on su õel nimepäev. Tütarlaps vaatas võõrasemal otsa, kas ta teeb nalja või saadab tõepoolest metsa. Hirmus on nüüd metsas. Ja ega siis keset talve pole lumililli. Enne märtsikuud nad välja ei tule, otsi kui palju tahad. Ainult hukka saad metsas. Õde aga ütles talle, kui sa ka otsa saad, ei nuta siin keegi taga. Hakka minema! Ja ilme lilled, et ära tagasi tule, näe, siin on sulle korv. Tütarlaps puhkes nutma, mässis end katkisesse rätikusse ja läks uksest välja. Väljas peksab tuul vastu tüdruku silmi, kisub rätikut, vaevalt jaksab ta jalgu hangedest välja tõmmata. Ümberringi läheb aina hämaramaks ja varsti oligi juba päris pime. Oma käsigi ei näe enam. Tüdruk istub maha langenud puule, ükskõik kus ära külmuda, mõtleb. Ja äkki vilkus kaugel puude vahel tuli. Otse kui oleks täht okste vahele kinni jäänud. Tütarlaps tõusis ja hakkas minema selle tule poole. Kui ainult tuluke ei kustuks, mõtleb. Aga tuli ei kustu. Põleb järjest heledamini. Juba lõhnab sooja suitsu järele ja on kuulda, kuidas haod tules praksuvad. Tütarlaps lisas sammu ning jõudis lagendikule ja tardus paigale. Lagendikul oli hele valgus, nagu paistaks päike. Keset lagendiku põleb suur tule lõkke, ulatub peaaegu taevani. Lõkke ümber istuvad inimesed ja räägivad oma vahel tasakesi. Tütarlaps vaatab neid ja mõtleb, kes need niisugused on? Jahimeeste moodi nagu ei oleks, puurajujate moodi veel vähem. Näe, kui ilusasti riides, kes hõbedas, kes kullas, kes rohelises sametis. Ta hakkas lugema. Neid oli 12. Kolm vana, kolm elatanut, viimased kolm päris poisikesed ja äkitselt pöördus ümber üks taat, kõige pikem, habemega, puhmas kulmudega ja vaatas sinna poole, kus seisis tütarlaps. Too lõi kartma, tahtis ära joosta, kuid oli juba hilja. Taat küsis valju häälega, kus sina tulid? Mis sul siit vaja on? Tütarlaps näitas talle tühja korvi ja ütles, mul on vaja sellesse korvi lumililli korjata. Taat hakkas naerma, jaanuari kuus, lumelilli. Vaata, mis välja ei mõtle. Ega mina seda välja mõelnud, vastas tüdruk. Võõrasema saatis mind siia lumililli tooma, ega lubanud tühja korviga tagasi tulla. Nüüd vaatasid kõik 12 tema poole ja hakkasid oma vahel rääkima. Tütarlaps seisatab ja kuulab, aga sõnadest aru ei saa, nagu ei räägikski inimesed, vaid puud kohiseksid. Rääkisid, rääkisid ja jäid vait. Pikk taat pöördus jälle ümber ja ütles, mis sa siis tegema hakkad, kui lumililli ei leia? Enne märtsikuud nad ju välja ei tule. Jään metsa, vastas tütarlaps. Hakkan märtsikuud ootama. Parem juba metsas ära külmuda, kui ilma lilledeta koju minna, ütles ja puhkas nutma. Ja äkki, 1/12, kõige noorem, rõõmsa meelega, kasukas ühel õlal, tõusis püsti ja läks taadi juurde. Veli jaanuar! Loovuta mulle tunniks ajaks oma koht. Vanamees silus oma pikka habet ja ütles,
Mina ehk loovutaksingi, kuid märts ei saa tulla enne veebruari. Olgu pealegi, pomises teine taat, salkus juustega, sassis habemega. Loovuta pealegi. Ei mina hakka vastu vaidlema. Me tunneme teda kõik ju hästi. Kord näed teda jääaugu juures ämbritega, kord metsas puude kandamiga. Kõigile kuudele on ta oma inimene. Teda tuleb aidata. Noh, olgu siis, nagu teie tahate, ütles Jaanuar. Ta koputas vastu maad oma jääst sauaga ja lauses sõnad, mis tüdrukule just kui puu kohinana tundusid. Mets ei vaikseks. Puud ei paukunud enam pakasest, hakkas sadama tihedat lund suurte pehmete räitsakatena. Noh, nüüd on sinu kord, vennas, ütles Jaanuari andis saua nooremale vennale, salkus veebruarile. Too koputas sauaga, raputas habet ja jällegi kuulis tüdruk puu kohinana kõlevat lauluviit. Korraga hakkasid metsa all keerlema lumeräitsakad, mööda maad vihisesid valged tuisukeerised. Veebruar andis oma jääst saua nooremale vennale ja ütles, nüüd on sinu kord, veli, märts. Noorem vend võttis saua ja lõi vastu maad. Tütarlaps vaatab, see polegi enam sau, see on suur oks, üleni pungadega kaetud. Märts naaratas ja laulis valjusti tüdrukule juba tuttavat laulukohinat. Tütarlaps lõi käsi kokku. Jalgade all oli tal korraga pehme kevadine maa. Ümber ringi tilgub voolav vulised. Pungad okstel on pakatanud ja juba vaatavad tumeda kestalt välja esimesed rohelised lehekesed. Tütarlaps vaatab ja ei jõua ära imestada. Mis sa siin seisad, ütleb talle märts. Tee kiiresti, mu vennad kinkisid meile ainult ühe tunnikese. Tütarlaps toibus ja jooksis tihnikusse lumililli otsima. Aga neid oli seal ime palju. Põõsaste all ja kivide all, mätaste peal ja mätaste all, igal pool, kuhu vaatad. Korjas korvi täis, põlle täis ja ruttu jälle lagendikule, kus ennist 12 venda istusid. Seal aga polnud enam ei lõket ega vendi. Lagendikul oli valge, kuid mitte nii nagu enne. Valgust ei annud tuli, vaid täis kuu, mis oli tõusnud metsa kohale. Tütarlaps kahetses, et tal polnud kedagi tänada ja jooksis koju. Tulis jalu jooksis ta kodu ukseni ja sai vaevu tuppa, kui aknadaga hakkas uuesti mühisema talvine maru. Noh, juba kodus, küsisid võõrasema ja õde. Kus on lumililled? Tütarlaps ei vastanud midagi. Puistas ainult lumililled põllest pingi peale ja pani korvi sinna kõrvale. Võõrasema ja õde otsa jahmusid. Kus sa nad said? Tütarlaps jutustas neile kõik, kuidas lugu oli. Mõlemad kuulevad ja vangutavad pead. Usuvad ja ei usu. Raske on uskuda, aga pingil on terve kuhi lumililli värskeid hele siniseid. Neist levib toas lausa märtsi kuu hõng. Võõrasema ja tütar vaatasid teineteisele otsa ja küsisid. Kas kuud sulle rohkem midagi ei annudki? Ega ma midagi muud ei palunudki, ütles tütarlaps. Küll sina oled rumal, ütles õde. Sai ükskord kokku kõigi 12 kuuga korraga ja muud peale lumililled ei küsinudki. Oleksin mina sinu asemel olnud, oleks teadnud, mida paluda. Ühelt mahu said õunu ja pirne, teiselt küpseid maasikaid, kolmandalt valgeid seeni, neljandalt värskeid kurke. Tark tütreke, ütles võõrasema, talvel on maasikad ja pirnid kõrges hinnas. Müüksime nad kõik ära ja kui palju raha saaksime? See lollikene ju vedas koju lumililli. Pane tütreke ruttu riidesse ja mine lagendikule. Sind nad juba sisse ei vea, olgu neid või 12, sina aga üksinda. Kus nüüd nemad, vastas tütar, ise aga pistis käed varukatesse ja seadis rätiku pähe. Ema hüüdis talle järele, pane kindad kätte, tõmba kasuga hõlmad kokku. Tütar aga oli juba ukse taga. Jooksis metsa. Läheb õe jälgi mööda, kiirustab. Jõuaks ometi rutem lagendikule, mõtleb. Mets läheb ikka tihedamaks, ikka pimedamaks. Hanged aina kõrgemad, tormi murrud nagu müür ees. Oh, mõtleb võõrasema tütar. Miks ma ometi metsa tulin? Oleksin lamanud praegu kodus soojas voodis, nüüd aga käia külmeta. Saasin veel hukka. Vaevalt jõudis ta seda mõtelda, kui nägi kaugel tulukest. Otse kui oleks täheke okste vahele kinni jäänud. Ta hakkas minema tule poole. Läks ja jõudis lagendikule. Keset lagendiku põles suur tulelõkke. Lõkke ümber istusid 12 venda, 12 kuud. Istusid ja vestlesid tasakesi. Võõrasema tütar läks tule juurde, ei teretanud ega lausunud lahket sõna. Valis kõige palavama koha ja hakkas ennast soojendama.
Vennakesed kuud ei rääkinud enam midagi. Metsaski jäi vaikseks. Ja äkki koputas jaanuari kuus auaga vastu maad. Kes sa niisugune oled? Küsis ta. Kust sa siia said? Kodunt, vastas võõrasema tütar. Te andsite täna mu õele terve korvide ja lumililli. Tema jälgi mööda ma tulingi. Su õde me tunneme, ütles jaanuari kuu. Sind aga pole silma otsakagi näinud. Miks sa siia tulid? Kingitusi saama. Las juunikuu puistab mulle maasikaid korvi ja suuremaid. Juulikuu antku värskeid kurke ja valgeid seeni. Augustikuu magusaid õunu ja pirne. Ja septembrikuu paluks küpseid pähkleid. Oota, ütles jaanuarikuu. Ei suvi tule enne kevadet, ega kevad enne talve. Juunikuuni on veel palju aega. Praegu olen mina metsas peremees. 31 päeva valitsen siin. Vaata kui tige, ütles võõrasema tütar, aga ma sinu juurde ei tulnud. Sinult peale lume ja härmatise pole ju midagi võtta. Mul on suvekuid vaja. Jaanuri kuu korsutas kulmu. Eks otsi suve talvel, lausus. Äigas korra laia varrukaga ja tõusis metsas tuisk maast taevani, mis kattis puud ja lagendiku, kus vennakesed kuud istusid. Läbi lume polnud enam näha tule lõketki, vaid ainult kuuldus, nagu kuskil tuli vihiseks praksuks ja lõõskaks. Võõrasema tütar kohkus. Kui jäta järele, karjus. Aga kus sa sellega? Tuis keerutas teda, pimestas silmi, mattis hinge. Ta kukkus hange ja lumi tuiskas talle peale. Võõrasema ootas ja ootas oma tütart. Vaatas aknast välja, jooksis õue, ei tütart ühtegi. Mässis enda soojadesse riietesse ja läks metsa. Aga kas siis leiab kedagi rägas, säärase tuisu ja pimedaga? Käis, otsis. Kuni ise ära külmus. Nii nad jäidki mõlemad metsa suve ootama, mis järel nad jälle võisid koju minna. Võõras tütar aga elas kaua maailmas, kasvas suureks, läks mehele ja kasvatas lapsed üles. Ja oli tal, räägitakse maja juures, suur aed. Nii ime ilus, nagu enne polnud maailmas nähtud. Varem kui kellelgi teisel hakkasid selles aias lille tõitsema, valmisid marjad, küpsesid õunad ja pirnid. Kuuma ilmaga oli seal jahe, tuisu ajal oli seal vaikne. Sellel perenaisel on kõik 12 kuud korraga külas, rääkisid inimesed. Ilusat detsembrikuud!